Shalom, mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan. Wari enda seh ka kita ku bas renungen 5 menit i bas tanggal 14 Februari 2026. Ope si begiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i ja kami enggo ka iberekenndu waktu kesempaten, guna wari enda banci ras-ras mbegiken KataNdu. Sampati kami kerina, Tuhan, gelah arah kata si begiken kami nambahi kiniteken, nambahi pengertin, pengangkan kami, bage pe gegeh kami bas ndalani kegeluhen kami. Sampati anakNdu pe si pakeNdu mpeseh kata enda, gelah kebenaren KataNdu saja banci ituriken. Bas Yesus Kristus reh kami ku Kam. Amin. Perpulungen Tuhan, bahan renungen 5 menit si seh man banta i bas kesempaten enda ibuat i bas kitab Jesaya 53. Jesaya 53 ayat 10, bagenda nina Kata Dibata. Nina Tuhan, "PeratenKu kap maka ia ndatken kiniseran. Ia mate guna persembahen pengalemi dosa, erkiteken si e gedang umurna, janah idahna kesusurenna. Arah ia jadi me bagi si Kusura." Sehna i jenda kekelengen Tuhan, mejuah-juah, selamat pagi sekali nari man banta kerina. Kekelengen Tuhan, Jesaya 53 usur ianggap sebagai salah sada teks i bas konteks Jesaya si ernubuatken, menubuatkan kerna Yesus. E maka bas Jesaya 53 nina Tuhan, "PeratenKu kap maka ia ndatken kiniseran. Ia mate guna persembahen pengalemi dosa." Yesus i bas kerehna ku doni enda bagi si teh ras-ras mengalami begitu banyak penderitaan kegeluhen. Ras penderitaan e adalah bagian dari peraten Dibata, rencana Dibata guna persembahen pengalemi dosa. Jadi, kematen Kristus, kiniseran si alami Yesus Kristus, tentu e menyakitkan, tentu e berat, dan tidak mudah, tapi e la lepas arah rencana Dibata, kai e guna persembahen pengalemi dosa. Arah peraten Dibata, Yesus isalibken, Yesus mate. Tapi arah e me dalanna maka Yesus banci nehi sura-sura Dibata, e me gelah kerina manusia ndatken pengalemi dosa. Ras idah jenda ndai ulihna, erkiteken kesetian Yesus i bas kiniseran arah peraten Dibata. Maka nina ndai jenda gedang umur, dingen arah ia jadi me bagi si Kusura. Kekelengen Tuhan, arah kerina kesetian si ilakoken Yesus, maka kai si isuraken Dibata man manusia arah Yesus Kristus, e banci tersehi. Kai ulihna man banta i bas wari enda? Kekelengen Tuhan, lit rusur slogan ibaca kami, "Bukan pewaris, tapi juga perintis," nina. Tentu kalak si ikataken perintis adalah orang yang mengalami begitu banyak kesusahan-kesusahan, erjuang, melala je kiniseran-kiniseran, mengalami banyak penderitaan. Tapi harus isadari maka kadangkala Tuhan memakai penderitaan-penderitaan hidup si ibereken man banta bagi Yesus ndai guna nehi sura-sura Dibata bas kegeluhenta. E maka mungkin jadi wari enda pe lit kiniseran kegeluhen sangana ngerimrim bas kegeluhenta. Ras kita nungkun, "Di mana Tuhan? Kenapa Tuhan? Apa salah ras dosaku, Tuhan?" Teks enda justru banci kari menguatken kita wari enda. La lit salahta, la lit je dosanta, tapi Tuhan sedang berencana guna membentuk kita, mempersiapkan kita melalui begitu banyak kiniseran, e kap ndai perintis ndai, melala je si harus ilakoken kiniseran-kiniseran guna kai? Guna jadi sura-sura Dibata. Maka akap kami pesan penting man banta wari enda, Ula nari lalap sisungkun, "Apa salahku? Apa dosaku?" Tapi jangan-jangan pertanyaan yang harus muncul, "Kai nge sura-surandu, Tuhan? Kai nge peratenndu? Kai rencanandu si mbelin?" Ras tentu adi enggo bage penungkunenta, ujungna reh ka ninta man Tuhan, "Aku siap, gelah seh sura-surandu e nandangi aku, Tuhan. Buat aku menjadi siap, buat aku menjadi setia, buat aku menjadi sanggup dan tangguh. I bas buena pe kiniseran, adi e kin peratenndu, gelah kai si surandu guna kiniulinku e lalap tersehi." Selamat njalani wari enda man banta kerina. Sura-sura Tuhan seh man banta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, katandu enggo ialoken kami wari enda. Pengasup kami ndalankenca. Wari enda pe keleng atendu tetap nemani kami, gelah ngasup kami ndalani kerina sura-sura Dibata i bas perdalanen kegeluhen kami. Enda Tuhan toto kami, bas Yesus reh kami ku Kam. Amin. Mejuah-juah, selamat ndalanken aktivitasta i bas wari si sendah. Tuhan masu-masu.